Kaziranga National Park kedai Duarbagori constituency arlo Bagori lapen Socheng Dhenta constituency kaparlo Kothuri alom Animal Corridor kaparloji pu pen ajok Karbi Anglong arlo tihurnut asonsi nangmanlo. Assam Legislative Assembly arlo Cabinet lapen Central Empowered Committee mate CEC atum Kaziranga National Park kapangdang amen pen Animal Corridor kapangdakdet ajok penang an Karbi arong seta hem rit bari bithung kevirdun-etji anparta Karbi Anglong alongle kekondunji angring thetang. Lahai alam kachini pameji aphan KSA amaiphu Samson Teron atum Bagori along an kahumri padodamlo. Alanglitum pen pherangke atum angno kaningjepon lake Karbi akhei aphan kachenekji abidi lo. Bangso adim Animal Corridor kaparloji pu along KSA asong pen ke chedondunde. Atheke bangso arong lake revenue village pinang. Lapen kedamtang 1994 aningkan sorkar pen kekimpon a-school setame do. Alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan bangso alongle alam ke aphuthak Karbi Anglong arat aphan pachini vek nangji. Anparta kacheraidun vekji aphanta pachinipon. Lake isi manghumeme alam chadilo, nangli nangkarju alamthe abangke, je Karbi Anglong Autonomous Council area si kaparlo lapen lake revenue village side pu theklor aphi setame. Pini revenue village alongsi kaprek kaprek, ye, animal corridor tang eco sensitive zone ta ho laso nangkaselam thuji abang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chinidundedet pu manghumeme alam. Lasi ladak kopine atangka atilu pen tong kachelar kedokok ma, ma nanglitum komane aphan kaphere tong kedokok ma, labangke rat atum det kali, nelitum ta arjumeme alam chini. Seta isi alam abangke lake vaidaklo, ladak kedo a-Karbi arat atum ke ove ove si dak kedotanglo pu latum ke laso alongle abangke lake komantu neta lake iri thekthelo. Lapen lake neli le kaningje alam kali. Kedamtang haladak Dongkamukam Karbi Lammet Amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amatsi kipu, ekeng arum along alongle pen chiri nangne pu alam ke alanglisi kipu kangke halake. Apotsi dak kedo Karbi arat atum ta la kengpak arum alongle ke lake iri nolo. Athe longle le ave pulote jati ta ave. Jati nangji pulo tangte longle ke dovek nangji apotsi, laso longle jongsi kavelo pute Karbi akhei ta laso adim along ke avedetpo apotsi lake dolongvek nangpo, lasi laso longle ke latum kelong nangji a-rights mate abaha ta do apotsi lake netum Karbi Lo Charli Asong pen ke pudaklo, ladak kedo arat atum miyadi patta doset pensi ahem kipriji pu alam netum Karbi Lo Charli Asong pen ke chedondun thekthelo. Inut Winston Terang pen lamthe nangkepachinidun ke, bangso alam ko-an tong council pen sai kepachunlo ne thangta chininelang. Seta halapu notice ke nanglebomlo, kacheterekji aphan. Lapen Golaghat Nagaon anat ke hem pribonglo puta nangthakdun. Karbi Anglong abang kaphalangno ne lang la, atumi dik abang ke last la la kaphalangnoji si kevanglo. La abang, la abang halo final non kachedamthu abang ke. Golaghat, hini lo abang ta. Golaghat district abang ke? Golaghat district phalangno, penang phalangno. Phalangno. Golaghat district, Nagaon district, penang phalangno. Phalang. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen khangdunde pulote Karbi Anglong pen kekim kerangpon restaurant La View, Sericulture IB, non hetjon kangpupon Tourism Department restaurants lapen Bagori Baptist Church, Bagori Forest Beat lapen Bagori PHE Office heihui kangbudun-etji angdengsi dolo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.